ta ta ta. Pe kaunga usus kako pese fakat kaje kako awe va'a. Lui Kuayu, good morning Malo Soifua, selamat pagi. Amel Tony Tayao, Charles Smith, Muswa Mupopo Famita, Misuse. Malo Soifua, Malo Langima, Filto Mafuta Mayai, ai uata fo isefia ya oto. Uniloilo from California. Happy Thursday. Oh, sao. Ngai Thursday ya oko wa. Ole was farele ya matou. Sam Fesulu wa i Robinson. Talo fala malo soifua malo langima. O fena te mafuta magai au wata fo sefia ile na vaenga o ke lope fala pasinga malo soifua manuia. O lea ua la afarfitu ya matou. Tika o sao e fale ongo lo swafa tika malo soifua manuia. Lennox, you from? I'm from here, Malaysia. I'm Samoan, but working in Malaysia. Not sure if you're Samoan or not. T Dao, long time, long live brother. Likewise. Lemma Fido, Maloso from Manuia T Duang, 1:23 p.m. in Hawaii. Oh, okay, Oko. Any updates from Samoa, please? There is no update, only to like just. Le tu la tasi le launa ile unga olona winga joy only 9 minutes. Watching you from Auckland, 12 p.m. 12:25. It's 7:25 here. Fe kau le kako kan vi a limai tu la se tato. Sorry Moose, not miss. Sam Fesulu Robinson. Yeah. A little brother Tigwa. Okay. To titi lava. To teleta tole si me po mau mai se unga le famsinonga Samoa. Ole tu la tasi la uli. Ole tu la tasi la uli a fita tu yai. Ole tana valu ne yamato. Provo Utah, yourself, malo soifua manuia. Rona winga, toi one 9 minute. Pe mas toi fast fulu minute. Ia no tato maualola io setala mai Samoa. Ole ale unga ole ayai. Ia tau manga fo i ole whamasinonga pe ua leva ona tali ai. Si o tato atu nuu, ia. Ole si makuai pole o lesi wa yaila ngona foi lele ole ita ole ita pe popole pe ya e kolongi foi ele ko ya se sia vangoa e kolo ola uma failanga 10:25 here in Sydney, Australia. Lemma Fido. Okay, 10:25 in Sydney. 10:25. Kolikula anyway, o tato fanga solo ona olo yai fo initial por kalame o fuafua mai tua. I want to get a head job PP. Fatu pa ia malu olo wo masani a mesios tato watu nu pele o Samoa ile nei vaenga o le tai manuia. Ia o lea fo iwa mato wal fai mai whanunga le lei. I lea lofa ma leanga le lei o lea tua.
langona lava vi inga marfaftai fi fa fo ya tu ya te ya ona o lana tau singa o lana pui nga ya tātou lana whanau o leo o tātou ya i le nei asa fou e fa popo yaso o tātou ola i le tātou whai ngā malanga i le nei fo i tau sanga o lea ua toe soli o le weekend nge e umai fo nei masina Aperila o le tātou tu vai tu yai ia e le mai loa lava mea te tupu e iai e le iloa e tātou mea te tupu i le sekone o minute te ua tātou atu fia Sabin Hunt ma lor soifua morning moose, have a nice day whawhetai te le lava. It's 5:26 here in Utah whawhe ke leo ko Utah oi tasi mea o le aso tofi ya o tau o le aso tofi na ya o tau i le aso Australia ma tau leila vave mako le ahead mako ya o tau ia o le malosi le tino o le mafofau a sidi lava la le nganga Perise Faletulu, good morning, good luck with the program whawhetai te le lava whawhetai te le mafuta mai ia Telefa manuyanga fasoa mai le tua ia i tātou. You think too fast. I le aso ma le aso e le ngā tele ma le anō noa i le mawhai o na tō malaulau ina atu al tau au auna. Le tele ma le anō noa i o wha manuyanga fōa i mai le tua i tātou. I le aso ma le aso ma taimi umalo tātou ola lea tātou te mafutai i le nei lalo langi le tu mau. Laila Fale. Hello, good luck sharing this day. Thank you, whawhetai te le lava. O te whamalulu watu, pe a whapea. E sasi lava se whaneo ina o suafa. Le anga e istolo, ma lo lava soifua, whawhetai mafuta mai. Le anga e le o tō agaunga profile name le kokio mai le apia mai lunga ia link o tō foi James and Sarah the man malo soifua o link le anu e tō YouTube channel ia whamalo whatalo whatu ngai e tātou o malavampa anga po whea lava o tō mafuta mai ai mai Samoa le tongo e koe se o ngi kaya siaki aku ia alofa atu from le tongo ia American Samoa malo wa mai tau na ia o tō ia o New Zealand au kilani so o se mea o New Zealand so wale longa se mea se tua New Zealand mafuta mai o tō e la ngona lava ele nei au na le whaanga e tia ma le whawhetai ona o lo tō mafuta mai Cordon Toli, hello from Hawaii whawhetai te lava mafuta mai o te iau kako inga iai ngei meo o YouTube e a foi e la ngona i lava whawhetai o nei au ala o saunia mai e a foi tātou te mafutai wake ia wai loa i lesi ma le mea lae la lai i make au kako i loa i po ka se fia i vea foi i Amerika whakaka i loa koi foi e wawe kako aso i Amerika ai wawe haka i Amerika i kako whapenga whakaka i loa i foi e le tutusa umataimi to tonu o Australia Paulo MJR malo whawhetai from Alaska vai o ngai ma whainga la fo mai mo green o a fo king crab ma me o a fo ma me o sa mangi i ngai o ko ngai kele le mea o ke ia o kako mafuka yama ma pewa o whaia ia tatou whaale inga ia ua avea le tula i mai o vaenga o whaia le fast ua avea le tula i mai o le vaenga o whaia le fast ma mea ua iai le tūranga lea o le whealwhani o le whealwhani a inga le fast ua iloa i lesi ua lango ai lesi tangata i le finangalo lesi tangata
make a decision to help your family. Make a decision to help your family. O te leo malama, I'm not really sure what is that all about. Ai whawhitai te re lava. Ai ia o mea masani lava ia tātou, o le whamanatu, ai leo se whatonu, o le whamanatu, ai le se whatonu, ia subscribe, like, share, subscribe ka ko channel, e whaianga e kako share tonu o lau YouTube, e whaianga e kako share, ia, ai pule la vala hau si sunga, e le tai ona pule atu le ave taxi, ia o tau, ai na o se whaatala ula atu, good health, may you be healthy. Whawhetai te le lava, alofa anga matawa. Te whamalulu atu lava, whamalulu atu. Alofa anga matawa. Ia, malofa, whtai le mafuta mai, whawhetai te le lava, la auto lango. I le whasoa foi ia male au nanga le nei au na whatau waa. A tō mai tau wifo I lunga o lau YouTube I le video le sa tā pena I le aso nafi. Ua toi remove, ua toi remove. E le ai se whale tonu o le video. E le se whale tonu o le video man whasoa sa tui nātu. Ai, ua waka popo le ua fou le mea le o sa putu mai o emaili mai le afo I le ngor mea mai le YouTube e wō mai ai ia whaonga ingo kilipi to ai nā kilipi ia whaonga I lau porkalame e tūlanga le copyright whapea o sole ia o afo I mea o le whako a seki mai fo eri le YouTube pari ai koe a maka fo inga sa won langa le safa o sa ofanga I ngā tu ia kilipi I pokalame le le fionga pa mia maltustala. A kenese malo se fo manuia ma whawhetai te le Washington DC USA, God bless you too. Sene te nali Paulo ma lo lava se fo manuia. O le melanga o pole. Ke wa ver ki dipinga ale saunanga la fionga palmia ma me ko fa le kongo e fo ya al mele ya I o le ke vai ko ala okay ya feel dai okay ya before views ai ele leva I mai le email fa pe o kango loko e su ele le ki dipinga kango siaki le ki dipinga le nga ofanga fa pe yese me ki dipile o fa le tonu mai e alai ona won mai o le YouTube pa. E alua lau maka Filipi ke I awa kaula wa ai I le loko o le loko ale ia tulovo ia whamalulu atu I pokalame ale Samoa Entertainment o talamua pokalame la pipi I le loko talamua ia manatua foi o talamua lea fo ia faila to por kalame faila to por kalame o la to por kalame lunga li tu fa per sol pe ya la or kamalia o kangolo remove ese le video famalulu atuai e ui lava ilo nau ile tu langa le na o le tele viewers ai esilia tu le se fema sanga le mu na ilo le koe fa le kongu fo ya ia o le mea na ia ngā fo ia vea malapata inga ia I tātou malama lea e whaonga ia kiripia a isi vaenga e whau ia tau porkalami ia siaki mamea wa ngā fo ia wakau whewi koe whaonga kiripi ai a whaonga fo kiripia mantua ia ki lia ese mea nai ngai apia mai luma kiripe ia o le loko o talamua, whamalolo atu fo I talamua, I lo whaonga inga o tonga luenga whita, sa whaatino e ala I le whatatanoanga malea fionga pāmia, ia ngā kua ese, o se sirola kai mi o le ane koe a pia kulorko loko I lunga vai, ke o kofa peo kiri makango vali, le ai, tātou tau mawhai umalava
Fai lava ma, hello, the news is very good. What is the news? Say it loud, please. I have a pen, very good. Awangi ka wa mai lunga i ke wo kangere umar ka ko. Ke wo kangere umar ka ko. Litia tuia po tuia ma lo lava so fo manuia vai por ka ko news ngala sa ai longo mai le ya fai mo longo mai fai ko foi ai alis ava pe ele se news le ya awor ka wa mai o le yo luma ko ila printer ke wa si ilunga printer e ko ngi dar fo lawan mere ni kai ni fo kwa o ya me au kala ka ko ka mo ya like for ka ko fa ka ko il tato fa so ya ma subscribe tato fa so ya malanganga tumu fa lo ai fa pe te fina galo e avea oi ma mempa o tato porkalami ya vai foi nga e kango e avea oi ma mempa ke join as a member ya ele fa marciala mena pule la valo. We are all hoping for good news, please. Yes, faavai so malai ole toa. Maloro so I fu manuia faafetai te le lava Yosea. Maloro so I fu faavai yes, it's a phone. Postale le lei, postala faafia. E yaise se auto e masani looking for a HRBP, but the parents are very nice. Rebecca, hello bro, I'm from Texas. Mahalo sa ifumangia. E yaise se auto masani pe tote sila fia pe yai foi se toso o tanga ma se tasi o toa manu a se o tato tunuu. Ua ilonga fo ilana tautua ele awar tato tunu o le manu Samoa mai le tele o tau sanga o mawai. E se o tau e tau familia ele suafa lea lilo mariava ai e lupotea tau fusi sa lesa. Pe kako fa pupu tau fusi sa lesa pe olona suafanga sa longolongo wai. Yaso ye awar tato tunu le awla kapi fava malo se tato tunu e se o ko masangi ai e se o ko e so tanga ia pe yai foi se o to sa to wa o nga fatasi sa via malako boyfriend yaso ia awla iki fai me vata mai yaso ia tau fusi sa lesa ole aso nafi sa fatino ina ai se sauninga alo ia was a special occasion e Eden Park in New Zealand. O lea sauninga ua whaaingoa Chose. Yes, he's a well-known player. Absolutely, yeah. Junior Polu from Salemua. Oh, okay. From Salemua. Jerry Melfo from Salemua. Oh, Jerry Melfo. O le mako kai mikong wanga marau kamo Jerry Soli. Lau makai ni konga nga mas kamo Jerry Melfo ia tele Europea la New Zealand nga mafkau New Zealand ilo kai waku lua femar var mau smart po kalame Jolin Niweli Elisabetta Jolin awane tota ma mai se se fa leonga to swafa oka o por meu mga umia e laka va inga Leon Fatino na por Kalame o le Pacifica Rugby Hall of Fame lua afe luas fulmaleono o le Class 2 2026 Pacifica Rugby Hall of Fame lea sa famanueina i fo i lea tamali lea alo o si o tata ua tunu fangu au lelei Pea kaunga nga fakuskako pese fatau le ngole fangu au lelei
fangu u au le ya ver koi foi lea la na fae e ai fai longa tau o loa e le afionga ya lilo mai yava ai e lupotea tau fusi sa lesa faa vai so watching Charleston, Illinois, US ma lo lava fa fetai te le lava lilo mai yava ai e lupotea tau fusi sa lesa lea na faa o se tasi o alo matamali o se tato tunu ua loa lana tautua i le tato tunu i le ta longo la kapi e le ngata ina longo wa lona suafa i lona taimi ai sa longo wa fo i lona suafa i le taimi o faya onga i le tato taito fitu ale manu sa moa tele foi ia alom whanau a tato atunu sa tapu e ina mawhawhai lele mai nei toa manu se o tato atunu lea lau whae e whailonga o le Hall of Fame maka ukia ia mai tato patipati mai se tato patipati le nale tato te whamanuia i fo i le fionga ia lilo mayava o le lilo mai ava le leila lea o le lilo mai ava le leila lea le kau ka ua e kako akungu kau ka ua kako akungu i mea le lei kako akungu i mea le lei e le o i mea faa le lei e le pena o le sile ni mai ava le faa ali solo longa fia poko i lunga upenga whailang wa o ilo ia wa o soe fia poko wo ilo ya wo so ilo mai maronga fia poko ya o mai mau tako kai mi ai ya avere ne tu lai mo mole to ya lo faanga i la o fionga le mai yava ai lu potea tau fusi sa lesa mo lau tau tua toto se tonu se tato tunu ele tau failo lau tau tua ele tau failo lau tau tua Rustan, hello, thank you very much. Mersrilla Sua, love the program, Moons Favitai, Telelava, thank you very much. Ele tau whaahilo lau tau tua, i to tonu si o tato atunu. Ua i loa fo i le atunu o Samoa, i lau tau tua. Ele ngata o se tangata taalo, ia ai na o lava i tūlanga maua lunga sa iai lau whaia onga. Leana ele ngano ia au ia ele ngano ia te au ia le mato maftanga fo i ma le afionga ia lino mayava. Sa vea fo i ma ulenga le mato au. I le mato whainga malanga lea sa i tamiru sanga tele lava le Pacific Cup le sa whai Samoa. Mato whai malanga i Fiti ia ma whai malanga i Konga. Ia o le afionga ia lino mayava le tas le sa avea fo i ma se tasi o pulenga se o matou au o le te leo lana sao yes mo ta'a rugby star yes tasi iwa tolu sa o le lei ele ngata o lana fau tua o lana wha malosi au o le kausanga kongua ngā maksampingi tele le sao o le nata mari ia o te malama le lei fo ia iona winga ele o se tangata fo i lea keiloa akureika o ke manga kua le lei ale o kingianga o aue ilana fionga ya lilo mai ama ina ua mai ama kalonga i konga mai ama kalonga i konga maksampingi ia o fai fo fia wa over fo se fia wa hanu fa solo ako ya ke ngia ya malavale o ke ngia ya malavale o nga ke lo le ya le sa o ngi trials e vai a solo pe ko ngo oksamo anga fa ya di so ya fa manu lu ko e manga ku ai me le e manga ku ai me o te mana tua fo i mato fontanga na sa fa ngai fiki taia o sa ni mata longa mafiti sa mato tau au ina i le tusi sa avatu i le taitai fono e le uni laka pia sa moa. Ia nata tia fia le sunga ia
ya tule pasai lele our very important good to see someone is alive. Why in the world can't quiet on their knees praying? I suppose like God is the to kalasa to do the right thing. Yes. Oleh tato te tapua I umalava ya. Makurat ko siya kakaro o sa idin. Ay lau may Lord kamalo ya o tima inga malu itau sa lu yai mato o tangatal neyo o lil mayava ta fusalis. Ina ia challenge ai le kusi lea ai foi. Ai sa idin nga vak. Ole kumong ya. Nga kakaro sa idin kwa ni mafau-fau anu. O peia o le fai nang fangau. O mea kaimingei ua moli mau umaka ngaka I le tuitinga ngaka leo sa ilele o alo matama whanau ta alo tinu. Pea lai whai sa whanga, pea lai whai mpongka o upule ma fau. E le ai ma se me ka o se wha maalo si au e kasi. Ricky Jones ma lo sa I fua manuia. E le ai ma se wha maalo si au a se kasi. E ke wha longo aku iai. Pe asa ngoa mai sa ilele I kamaka alo. Mai foi se kusia sa ilele I kamaka alo. Ele ai ma se mea ka o se wha malo si awakas. Au ala kau kala nuko kam whasa lau le mwhai mai de ai mo ia alo ke moli mau. Nga ole o ke ngia ma whai upu fo yangai tasi lava le lui ala na fionga ya lilo mai yama tal kusi sa lesa. Tasi lava. Ai ni kou loko, ai ni kou whaku, e koe whaafoi umasau noanga ia sa ilele e ianga ia. Brother, the courthouse is now closed. Se awa ko kau whamaka wa penga, ngare keke I roka moa se ia o kousel. Iore na, e mana tua I la wala na fionga ia. Nga o fionga lino maiava, ai lupatea tau fusi sa lesa, ma lo lava. E iai foi si ona alo sa mātou ta alo whatasi foi I le taito fito si tātou tunuu ia lau kamo moken kere lo pofe o iei lau kamasot ai o lesi foi va a lele ngā sa iai ngā vai kaimi lesi foi va a lele ngā sa ia te le lo pesa iai pofe ana iai ia whamna ia le atua whawhetaitau tua si o tātou tunuu ia o le nei foi taimea watu ai se whawhetai ia mūsumar whasoa ia posio wa talii I tato maftanga ona o le tele o lo sao I lo'u nei tangata whatauwa. E le ngata ia te au ia o si o tato au I le tato maftanga mai le tausanga I luafe marfitu. Vi ia le atua I whamanu yanga ma ua tatau le whaailonga tau o loa I lau o fionga. Ua loa tausanga o lau tautua. Loa tau sanga o lau tau tua tau fusi sa lesa. Alisiaki, thank you for sharing love from me. Okay, whawhetai tele, alofa tele atu from me. Fenika alama, ma lo lava soifua manuia. Ia, whamanuia le atua, whiaunga lino mai tau fusi sa lesa. Ia fai fusi fa lata maftanga masio tama ia so fu masio tama ele fa pela o fai akua mea o la uatala o te fa fetai le tautua le alo le tunu motosi sila la ia samo motosi la sila la ia samo le tulanga le ia alo fa na o sio tato tunu o aku I kua inga whailonga ka o loa ia, o ka oi papo ni kingi po la ka oi konga po la ka oi fiki. No. Le ka oi Samoa. Le sisi mawhala lai lunga suafa o Samoa. Suafa pele o Samoa. Ele o lakwa pea, o tau fusalesa, o le ingoa tau fusalesa mai papo ni kingi. Le ai. Suafa pele o Samoa. Le au kele o fia I le kala whasalau le awhi mai anga le ai le mau Samoa ma ko kele loa. Le mangong. Waiwa ai lai ai. O loo ma kila pea le tautua ne yalo le atunu. E ui ua tele tau sanga o mawai talu o na tautua.
a o lea lava e loa ai le suafa o Samoa. E o mai i taimi nei, a tātou te tepa e fia tausanga ua tele ua tea tālu o na tautua mai le nei au nasi o tātou tunu. Leva! Ngō ulai ki mai a pe ongo fiku vanu kausanga o whaalonga suafa lea. Tau fusi sa lesa. O mai te jo fitu, tau fusi sa lesa, tau tua i au le tunu. E o mai kaimini ngei. O lo o ia sisi na pea le fua ma le tanga vai a le ingo ai. Papuangi ukingi, po sainga, po ai. O le suafa pele o Samoa. Ele kai ngo malula mama ifa makalanga le fa mai ang le mang Samoa le mangong. Ang le sa mang Samoa le mangong. La ko si sida kaimini. O toi manu Samoa na fionga ya lino mai ava. Le ai. Walolan tautua. A o lea lava e a mana ia lana tautua. O ka oi sainga po ka oi papongi kingi poso na monga. Kakalea. O lo ta oi lava le suafa pele o Samoa. Ia kaukala i un fuafua o koe wha manga ni ngua nguku ke o whawhawa se maa. Too low lava Samoa. Too low lava. Kaukala fuafua la ia o whalonga kua la oso. Ke o oso masis kaimi ai pa ke kua vevela. Ia whamania tila atua la o whionga ni maiava ai luputea. Ia, you deserve it. To be very honest, you deserve it. Ai o lau tau tua ele mawhai ona whamasina se tas. Ia, tato o maina ia le tūlanga le au tera ngono nā tā sa tosi sila e fusu anga ia tamatia o ngai e whai Samoa sole oka e se maka ngao ngi meo kengi a e fusu. E fusu lo mea i o kengi. E fusu lo mea i o kengi. E kasi ale maki. O le askoki. E kasi ale kou maki. Ole asko make, vasko make poko e whai mai. E fusu lo mea i o tamai tai. E kasi ale make a kangaka. Tu lou lava le tu pao. Ai, ole mea whano no ai tamai tai o le a foi. Ista! So le welcome, lo lava soifua. Good to see you again. Country of Alaska, Oka. E ka ulo Alaska mangiki lo mo ka kingo se. Machawina nafile nise o misa fusuanga nise fana wa onga le universite ya na umon fa tala telo so ya kota o se tulanga e makanga kele le sisila le tunu. Sefo Nicolau sole makua i leva ngalu nge kaka le whakawa aia kua i sole. Ma lo lawa uso whasoa, ma lo le alofa, ma lo whawhetai tele mafuta mai. Tatonolo manu ya foi ole uso, ya ma lo, welcome back. O sulanga i whainta i le vaai masisila, mai tau atu se tato tunu. Le fe ai nai o alo whanau se tato tunu, a o whanau to mai tai. A le mepi to silin whanau no ai. O le whaatumutumunga lea o a onga i tu tonu Samoa. O le universitea o a o Samoa. O longa winga. E ke anu na kia onga universite. Ua makua i ke le ale mele i. Toby Hooch, most of friends. Kama the reason. E ke anu loa ilunga le universite. O longa winga. Ua ke le mele i o te lo fai atu wa ato atoa. Ai, ua te le lo malama, ma ua te le tūlanga tau i le a o a onga, e mawhai ei ona e whaavase ngā, le mea e te tau ona whai, ma le mea e le te tau ona whai, ia ai fwinga whiri leingi aisa. Ai fwinga aisa. Whai a koe fo, ngai asar fai vai le asal masana. Ai foi nga ko nga me fa ale maka ngar makir kila.
maka ngāru makirikila. O loo ngā lue maripuno wa i nai whanau. Mos kaisi ala o me make ua fusu ya. Se so ia se Sabine Hunt. Ua walava le malamalama e whakasenga ai me taun whai ia peitai. O le si a mea le kupu ya kako i oi whiafo i le inveski. Se e ofu lo le kōnginga. Se peia ua peia la palasi mai le langi ma le lalangi. E ngalo ia i latou. Le tapua inga nei matua. Tapua inga ia o se tama. Olo o alu le sami. O whiorka ka whangoka ma tangata whaiwhaiwa. Le tangata le maulu. Ngā le pāua ngā ruenga le whai e upo se tātou tunu. Vai. E vai aku lo skoi inga i siang whangau le ai whakau ngā mai ia. Pe whakau ngā mai. Vai. Awa whakau ngā mea ai. Ngā le pāua ngā ruenga e ulole ulu ai ulunga le a. Ngā ko ke sina fia. Ngā ko ke sina fia le ia. E leo se ngā ruenga whaingofie. Ngā ruenga nei mātua o lo whai i le aso ma le aso. O le suenga o se kupe au ia o le pili. Ai a whai o kou ia e o fufusu i le univeske le kokongi aku e le mālo kou pili e ala i le polo keki o le milionga. Aua. Ben whasavalu mālo sai fua manuia. Whawhetai tere mafuta mai. Courtroom bro who lives in Lemalo is the top of the head. The last one is the whai whapea ngai ko ke o kou ia o ia i ko i investigated ko ngi polo keki kou pili. Vai. Awala whai a koe ngā aua. Ma whau le rumana i o na i tau a inga, ia, pe kau me i se kala e whai aku i tu a inga mionga i e whai mai, ia, ele na o le universite, kene fo, a le me pito sining whai tai, o ka mai ka, te ngā ngā ai aku au fusu mai whapea, e kasi vea le mea lai fusu, ai, wa whai fo e lesi kala o lesi, ai fe ua fai fu edes ai fe ua pu e se si aka ala nga boyfriend ma fe ko fo pe ai fe ua wale pasi su e nga lesi ia nga lua fo ile fai kala mai wale pasi ale kisiaki. Please spread the word about the up because of the big movement of the puzzle. I'm going to go and say hello from America, Samoa. Wow. Spread the word about the up because of the big movement of the puzzle. O tele o malamalama tele. Mele wale pasi lo suenga lesi ala kula malesi le pasi kala ai karmai o ka se fia o le ala le pasi suenga. O penga me hapenga mole fela ula ua ikala. Ia sau loa lea whai mai a vai le whai ngō kala. La lea amu le pasi o la suenga. Ke ia lea le fusu ai. Vai. A le pasi lau suenga. Au e ke alu wha fusu wha anilo wika i le fuki o le ulu o lesi. No. A le pasi lau suenga. Koe sue a kiri. Wha anilo wika sue a kiri. Au e alu fuki fu o le ulu o ke ngira pasi lau suenga. Whai a koe foi o nisi nā o mafuanga e tele ngā fufusu ai mea ngi o tamaha e tai. O ka se maa losi o kau mui whai e lesi kala o lesi o le mea leo le whai wō e leo se mea le lei e le lei se situ pe a e makua ai wha atua ina ma e trustinga le lei la wō. Ale mea la le oso vale, yo mea la ngai mau. Al fuki ngā uru, me fai. Le pasi sue ngā lea, boi, vai. Ka se fia keu, mari seu se runga le uru.
ai vai e kavali mai lau uku ala lele o limas furu maka sau no le kalangaka amiro mai i o lesi nga mafuanga o le ke le fuki nga umi kong ingeske vai afa peo se mafuanga va pena ko anga su awal fa di lo tota mai lo wal fuki fole ulo les awai nga i lo ai lo fa le ton e ke ngofa oe mau fa longona o le lui tau sili na mo oe fa pe ia wa le leila o le eva ai la ia sa mesta muli muli e sa wa fu ma kare mea wa va ai o tu ai nga finau na tau ta to finau ai o finau el fuki lo les ma lo les marisi mea se le yo akunya o ngai faini wo mangya nga wako tau ia le tau mawhai alo matua boi whai akor kelo lau fio whahau kua au reska ngaka sa whai koe fo ia i tatua nāma au tau ai e tātou whanau o e tau whai lei ia tau whai nga iao onga a wata pua inga mai matua amu ia o kou o le upu moni la vale na am ia o tau o lea ua maua le nei avanoa maua le nei whamanu yanga e ala i polo keti miliona ale tatou whainga malo e fesosoani i le tongi ina o pili au tau aong. Am ia o kou o le pumoni le whana tele whamanu yanga tele whamama avenga nai mona i tatou matua ona o le whamama avenga polo keti miliona o pumoni na ai ole aku fusu whamalulua tuai ia o se tau le mauatuna sia to au na wha tau wha manie ia ku uia ngā mea au koe whaia ngā mea au ko ke peo lau kama lele lau koe ingos tui whai mai kama alo e mai sole ai o a ngafi sole ia e wha talo wha tu pai a malu se tātou tunu le anga lava koe inga i pepe loso e mo ia se va ai ia langa ele o se mea foul me le ia papa sai lele ele o se mea foul se mea le ia sai lele o le mangao e kui luma whamasingonga e kali i so se molianga e moliai ma ko sila ia sai lele o kui luma whamasingonga mai ai amakanga o ronga o langa palemia no e kasi ale make kangaka inga o sau fo li poki la solulu fai ku fa ngoi fai mai e mai e mai ale meu fa koi o langa lo ia o le sifi upu mong yaringa ia o fengi me mai ai o anga fika ya po sa fai mai lunga fai mai yang fa salo e ka kau lava o si ko ai le whamasingo lea nga o lea ua ia kau kingo ngā whiilanga sauanga e kalasa i leleng whai mai ia o kere i mai au ki ngāo kuri sa valiso o lungole o le whaskepu e alu lungole o le afoi o le whamasingo wa kou sila i ai mai kuri e le mai nguku e ki ngā kuli e le mwhainga sa vali ai le ki ngā nguku e kaukala i upu pepelo ma upu whasau sili e le mawhainga la kulo ngā kali e si inga i e ave nunga i o e le i mai o ngā awa kau sa o asa i lele o ngā iang ki ngā ngā kuli e le mwhainga sa vali nunga i o ngā awa kau sa o a le pepelo le ngā ave whamsingonga e mai mo kau sila i e sa mor kangaka e kasi ala umaki e sila fia sa moa ko ngaka faa maua lunga ngi ngaka ole mangako sa ilele o ia ua ia fua winga sa moa ako ele ima se o ko pure meka au le alwa fai lo mal excuse pepelo e ma ale fa me ngafio nga yeki ngaku ele isanga fanga ele mawhainga whanga, pere mawhainga whaiari, mongi ngā le sawe, e kai inga i e sa vali lunga i o. Mo kausi e sira mo le pepelo ai maua. Ele whainga mai se wheelchair wha sa vali mai ai, e ave lunga.
O ngā umori mau masa mo ele mai. Ele mai. Solomona ma lo lava soifua fa malulu atu kele le vabele alunga en lea handiela fa taitere ma futa ma ele mai manuia lava fa tai Solomona ma lo soifua fa tai fa tasmai ele mai ngawa ya kau kingo o ngai ki ngawa kuli ele fainga sa vali lunga yo ole me sili fa tai o ngawa ko nganga mai ele mai po o ala se si mea lea ua uma o na whaia tuai le aveai ala na whiaunga i whamsino. Auange e le sau i le kaimire na koe sau nge koe whamsino. Auange e le sau. Ka ko whakat kalila po le ase senga i inga le whai. Te wa ai i langa por kalamea ngafi a makai fo le lau le pepelo. So le aua le ma fau i yanga pepelo i e whai. Avele la malo, pakitai tere mafuta mai, long time no see. Lau mata fini hai musaman malo, lock down everything in Kingali. Damn it. What is that? Kingali or Kichali? Oi mana. Lau le pelo, lau le malia koa ngawhirang porkalame. Ngai ngofo le lei, o ia orka ngaka pe pelo, e le i mai. Nganga koe nganga ilonga huku o ngā kuri ki ngā whaisara sole. Kala ngoa ka ngaka wha sausili. Kau kala ka ngaka wha a sausili. O ke ofo. Ia, ora nā uwha whonga i whaile, ia fo. Whamasino, karosia. Kako karsaria. Upu moni anga. Awal va ai mawala i kako le kuhu. Ele o ese kupu ali sa inene. Ele o ese kupu. Ia mai ele o e foi se Samoa, ele o vek sa ola ka. Ele o Samoa. Au ke saufa valea ka nga kole kuhu i au pepelo. Ai ke fia ke le lau le pepelo isi ka ngaka. O leo mako kankong, o le pepelo ngu merkas, esa o kulia tile pavaftai. O le pepelo papalea ngā o mai ia ngā o ngā afu. O le pelo sa kang, ngā o mai ia stui. O sa o mai pelo ia stui. Maria Maloso i fuamania, to appear in court. He's a professional con man. So I like to say things. Pumong yan na uto mo mausa mo e pepelo. Pepelo ilungo les pepelo. Ngofola yama mayang pepelo nga. Kakia i umay o mariyai ile afiong at palmia mananafay nga malo. Yan na uto mo na uto sila tu yato ina. Ele o setangata ele fa mai ko inga yang skait ele fa mai ko inga yang skait ole king pelo malo papa se ponga le ko inga so kama lo ele ma ya kinga va sa vali lungo o aire kinga ko sa ka fa mai ka fa le anga mar pelo mar ka ku is ka ko fo tatom ta opi muli se fai kasia kuala la kala i kanaka ngi o puloku mo wake ole ai ma moele me Australia ma mai fea ko farea se fai ya kuala sa kala il ko farea o kanaka ngi sa makua ilako sa mala mai lava le pepelo o la auli ma faufaunga ala auli el malia koa e ala ile se fulu miliona a sa fatalua sa fata kangaka ngi nga makua io mai a fai mai kala faleanga fau kala faleanga ai le fai nga malo lea nga fai mai le ngoku a kama mai le o puroko. Sau ai makangaka lea
o mo wake o mai fea mal ai mamoe. O la kou ia nga whaia wha makalanga pepelo, ku wa i le fionga i pāre mia, whai mai. O ia sa whauia le wha ai unga, ngā o le 2 milionga e ave masa whaka. A o le sivalu milionga o le awai vai i makanga ruenga a le mano, kangaka ia nga makua i, sa mana mai lava maka upunge, kangaka ia. Lea la whai aku lau kala, ya o kou lea mai fea, ai maa moe o mai yafi, o elea mo wake mapuloku. Lea la skova ai leo ko kekea kwa i kofela. Lea la skova ai, kekea kula kofela, o lea la skova kana i whai. Lea ngai le manguia ko kua inga nga whai lea fionga palimia. Maki goa foi o fia me nga whai e whai unga nga. O fia me. E mai kongo al se 10 milionga o lo o iai le whai ngā malo kausi soli kula fongo ale minority le al whawhinge le o fia me. Le whawhinge le a lele lafi mai kua isi whauwhaunga leanga. Nea. O fia me ko akasi malanga minority ngā whaia i al whai unga le ngā. E ave ngā le 2 milionga ya sa whaka. A le 4 milionga e kufa vai ka ngā ruenga malo. O inga whaia karanga o fia me malanga minority. E le i whaia e se sunga i lau le manitoa se whai unga wapenga. A nguku o inga sauai. Nguk mua mai alka ngakalo puroku. Mua mea puroku. Oso mai yafi ai moe. Oso mai mai fo. Makakalo mai fea, oso mai makakalo mo aki whai ia mea ngā ngai. Whai ngā malo ai kupe. Whai ngā malo ele kofia ele atua. Ngā malo ia ngā kowa ai. Le alan mea le wakupu. Le alan mea le wapupu lai ko makai o ko ulo kai kofa. O alan ko kala, lingis ko kala na whai. O angisi whauwhaunga ngala ko wo e whai. Whasanga i le whai unga na whianga pamia mai whai ngā malolo whai. Virtual good afternoon moons. Once Manukau, New Zealand. Check the share. Thank you very much for tuning in. Thank you very much. Odala sesko mea na whai. Ia le ngā ua manino mea umasa moa. O ai la le kangaka lea e alofa ia Samoa. O ai la le tangata lea e tau muli ma whaatino uma na upu e saunoa iai. Ali ko whalea, o ai la le pepelo i. Sa whata, au mai se pati te le angale sa whatalua, whawhatai i le sui whai pule, na nga whiaunga i atu ia. O lana tuitu, o aina le kokat kongu ai. O kuina epa, o fia me, po o masasa. O la aule al mali etoa, e leo se tangata e so ona tu la foai ni ana saunoanga. O le upu moni la valena. O le mea e malele ai la fionga al palemia i to tunu, o le mautafono al palemene, e fatino. Ai se a. Le anga o mauta fono palemene e li poi ai upo le atunu. A e whaafofonga le mamalu o le atunu ato. E tau la i umai maka o kangaka. O lona winga, e ke le aluaku i kokongu o le mauka fonga o palemene. E songa ku ula foa i e ngia ukala le mawhau pe o li mongi. O wha makalanga pe pelo pe o kule epa. Ongi upu wha ole pe o fie me. Le ai. O le awhionga al palimia, o le upu lava e ngā ngana i to tonu, o le mautafono al palimene, e whaakingo. E whai. Pe kuai pe a, e whaakingo. La le pingi o lau kala. Leo whaapinge, drug test, anu. Kele mea fōui o a maka tina e uro o sa. E le o malo, lor whainga malo. Lea. Sa whata, pati mai, hip hip, hey!
ua tu usa o atu lava le se fulu miliona I lima o tangata sa fata. Sauno manino le fionga pania. Ngaka ua kula I kongo whainga malo sui lo. Sui lo meanga ave ngā 2 miliona. O ionga fia me. Na na tau nu o atu al whainga malo I kongo whai mai lo me la fionga le minsta tupe le. Se mea va pe ngāri. E le wha pe a mais fulu miliona e a foi. E pakingo ia ai foi. Ia sa whaka. Ai mai ave vai I mkangal vengal malo le ai. O sa whaka la ngā pakia. O longa ngā tai whale lai, o whale a ngainga whakama ia. O le mea lea, o le se fulu miliona e patino lava ia sa whata. Ngā kupu, yes, ale wa kupu. Lele ua sau lunga upenga whailangi, whawhetai lana whionga palmia, whawhetai ia le mamalu o sa whata, le alalwhanga sa whaka. Ai fo vai o kou ia au whai kala ia mai sa whaka, e ku sa au kuar kala. E ku sa au kuar kala. O kou ia wa e iai foi ka ngaka, ngā whaia ka kala leanga, kau wha leanga le malo, kama ia le hero pipi. Wa ai o kou ia, kou lau pe pelo la au le mali toa. Mare whai ngā malo, o kou ia, whaalongo sa o mai ai lau kala lo whaia ia o kou ia sa whaka, ngā whaia kau wha leanga, whaia kau mui, whai kala kau whaleanga al sofa o le olafo. O le fast man hero pipi. O kou ia sa kau ia sa ilele. Paki na ia. O I fola e sa veu umar kous full milionga ngani. Sau noa manino na fionga il pale mia. O le se full milionga e ave limo sa fata. Oka. Toi mai pale mia. O lona winga pe a mase afeta la al tangata totas. Afe montu putala oka. Sa whakai. Nga kupung me whapenga ia oko. E whaiora lako as 1 milionga. A lako pono ke 4 milionga. O aila le uko karkongia. O aila le kangaka lea sa wha bale. Lo toto wha mo to finangalo. Mai le kele o kausanga. O ai. Nga whaia sa ilele ma le hero pipi ngi mea whapenga mo lo to malo. Tu lou lava pa ia malo le tu malo. Nga whai le HRPP, no. Nga o le whabalea o kol mea whai. Whabalea. Ia oso mai ia lau sususu, ma le au kau ia sa ilele. E o kou ia palo kou ma hero pipi. Nga mau eskou mea, no. E a kai mingei. Fafa le si milionga i ngua le si milionga. Ia. Whawhetai ia e le tua. Whawhetai whai ngā malo. Ia awane I le fionga I pale mia ma whai ngā malo se vi inga. Ai ia whaafo I le vi inga I le tua. Ona ua ia filifilia se tai e alofa moni. Ua ia filifilia se tai e savali ia na upu na whai. E le ngā whaalele. Anga le malo nge ia whai ngā maloa alau le malia toa. Ai longa e maua skos 1 milionga. Upu mong ia ngā. Leanga o lea sa wha lele mai I lunga e fia me. Ngā le 2 milionga kou me maua. Ngā le 2 milionga. Anga ku mai le hero pipi e maua kous 1 milionga misi a koa. Mo ia ngā. Anga ku mai le supo e maua kous 1 milionga no way. O ai ngā suia uma ia whai unga. O le laau le malia toa malawhai ngā malo. E tau nuu mai te tonu whai ngā malo. Wa ia fuafuanga ngā. 2 milionga o kou, 4 milionga mkanga ruenga malo. O le alme whai lau le malia toa malawhai ngā malo. No. E le se kupia o kou. E le o se 10 milionga makanga ruenga malo. La ia kupe ia whanganga mo le makanga ruenga malo.
o le se fulu milionga o le se fulu milionga sa faka ele se mea ala afo la pala i fu e sim kanga ngal malo le kupe nga au mai ku sao i lima sa faka o la ko le mafakia le va ale e ala sko fa fonga li sa faka e ala sko fa fonga li sa faka momor kanga e kau kala ile amio kongu mafai me sa ele ato toa uma se tangata ele ai ma se so ka ko le la langi ngei e a ko langi le leiro pati malo lava tai au fotu le epa malo lava fa vitai te le Kid McFall hello fa tai le mafuta mai fa malulu atu wal walo mai a o kele ngoi foi lunga ngai ngo kalo fai vai au toto tama au toto tama safata ia toti matale e yesi o ko e koe suise me anu e koe paloka tai koe fu o le ngali ma ele umai e iai fo ile si me alofa fa awau mai il fainga malo New Zealand na utato mon mauma ia wantira ia sa fata ami oko kafia sa fakka kafia sa fakka la maua ia o le sika ngaka ia ele io o ase sami ia ngalo maua nga Afrika afe mon tupu tala Samoa from American Samoa wow matauna ya oto ta tono lo manue bien nai tu o se tato tu no American Samoa ma lo lava so fu manuia no sai le mali ngoi is a true Samoan really okay he's a true Samoan makamata tu live mau from the courthouse okay atone mau mai nase se report tu langana na ele ngata la ile se fulu miliona leo watu lima atu au o safata o lea fo i wafa manuia si umu ya mai masko paki fa miliona Carl Michin Nikau oka sorry kwa expensive au kosua fasori fa miliona mo si umu e kupul mea ngape ang kuma hero pipia si umu e kupul mea ngape ang aku mai ye fia me si umu menge a fa vavawele se me kupu ko ke fiu ko ke fikangisi sa fai nei kala kala kare ko fa ne pe mai ala mena ave fu kupe si umu ya ai ave sa ol milionga ia safaka kangaka ngi e fai asinga mamao le tofa la fionga palmia ave ales full milionga ia safaka ai o fa miliona ia le nga ngofo asi umuke au koe mawales fa milionga aru aku mo le 2 milionga oka kafia si umu voi ika ia kafia si umu voi ika ia pe koe fo ole na to te sila fiai se tai e wha mua ona tangata ona tangata ma le soifua le lei soifua manuia a ona tangata nga kea se sai lele ya oko no way nga ole wha fōlinga kau wha valea kau wha sei ai no way e popole se sai lele i ka ngaka o le aku mo i ala ukala o le mea nga e a lai lava oi kile feiloai kei le feiloai ma lo lava le mafuta mai o le mea nga e a lai o nga i di kakai lava ka ngaka ngi o sai lele malimongi i la fionga palmia langa ile mafaya mea la faya la fionga palmia ele kukusa mal se sunga la au del malito ele kukusa Ricky Jones watching from USA Washington DC thank you wonderful amazing thank you truly appreciate favitai tele mafuta mai ele kukusa mamela ele kukusa mea nga la faya mai le fia le fast food kausanga
luas fumo kupu kau sanga palmia sa ilele ele ai se mea nga fai fa pea ole mea nga e alai o nga ili kaka kele malau lau le pepelo la audio mali toa ai se a loko leanga ese lau lau fai longa manga skosipi a ole loko leanga ai se a leanga e le i mawhai ngonga whaia mea i o whai nga malo ile nga ole valu masinga wan masinga pe ongo masinga e le i mawhai ngonga whaia mai le luas tun mong kupu sanga ole mea le nga le e kau mawhai a yasa i lele nga ke ka lepe mawha leanga uma fuafuanga whai nga malo le ufaka kia mai mangisi fofuanga o le la wa amaka nga whakaungu mawhanga solo ele mangao maka sa ilele vaai aku ua kuku mai ele mangao sa ilele ia moli mau aku le aku ngu sa moa whapea ka se matango fio nei meo ku mai o fea sa iainge i mea mai le fia se kuru kausanga o fea sa iainge kupe mai le fia se fulu kausanga o le mea nga ngani mafau sa ilele e musu sa ilele ia tutupu ni mea le lei i taimi o taita inga ale se songa e lau le mali atoa o le upu moni lavana makua i iwi maka sa ilele mali mongi mafongo koe e vaai aku ua tutu mai mawhatau no uma mea uma moe mitinga al whatua tua le atua sa moa tasi mo le manuia lau tele o le atunu e le maanga ngaoa e kupu e le maanga ngao e kupu ai sea leanga e le kupu le lako kai leanga lau ke le mawhaia leanga e le ai masesi o whaailonga le awali ia nga mawhai nga o se whaatoa whala inga whaapea i mea i o fufua mai e aku voi e se ka ngaka whai pisingisi a kia elonga ia a inga e se ka ngaka sawa kia elonga pisingisi i mea almalo e se ka ngaka nga soifua e a o soifua e a i pisingisi a longa a inga mai lima o ona matua o tupuanga a inga e se ka ngaka sau kongsu e anga mea manguia longa a inga i afo le akungu ole ese ngana nga danga len kau kala ya ifo sai deli le ma fai sa o sai deli ala o ma o e fai o pisingis o la pisingisi o sa mo e be pelora la kala ni fai or kala nga sai deli nga fai or kala nga sai deli nga fai o la pisingisi o sa mo ia wantila ia e whanga nganga i ngāre mea i lea e o soifo e whanga ngā sisi e laku o le mea la ngā leo tula i mai si umu masafata patipatia ma ai aila ia le nā manu o whawhetai le whainga malo malana whātou whala inga o le nā ua sauna o manino lana fionga i whaipule tu ia wa ia whawhetai al whainga malo o le ale winga mea ngā ua ia taliton wina le taita inga ale la au le mali toa ia vaku roko suye koe mamoli no ia mai il fast va koe fo le anga ole ko ale nga sa moli mau sa mo ele ia laku ko kongo le hero pp e kau ku le hero pp no ngā wako e kau kua lona i tūmalo o le ale aile o maua mai o le ale aile o maua mai le pae inga matau whainga toi sufai pule le ngale ua avaku Island and Drone wow whawhetai te le lava le ngale ua waku se fulu milionga o le kau so o fo e fulu milionga e o sai fo i loko le anga o le anganga o fia ma le anganga o whaftai o le anganga o fia ma le anganga o whaftai o leo o tau i manu wha moe pesa atu ngalu i ai le tūmalo e le ngata ia sa whatalava ia e maise o i tūmalo tua oi o i tūmalo tua oi o si umu i o le nāfo i o maua na wha manu yanga ai la ia nā manu o ulu
vi ia ma whawhetai le atua o mea ni lei o tau ma whai ngā malo e le mo se vi inga al whai ngā malo o lo o alu lava ma se solo fofuanga al whai ngā malo i ta iala wha maoni i mea e ta tau o na whai e le whai ala mo se la tau vi inga ai o lo whai mo le vi inga o le atua ona o le alofa moni i ona tangata e o le alofa moni o le tangata ia whakatai malo sa ia sa whaka masi umu ia a tonu o le aveale nā ma mea e toi ti mata i leo pena toi liu le tō whapea o ka lo whai i le sunga ia la au le maria koa e ka kaunga i eskofi na ngalo whapenga ta lo whai le sunga la au le maria kele mako kua inga i nei tama i kele whai mako kala ngai kamari au lele lele o kele kala e ile nganga whapenga pei waka ngofa ko fuoka i kau ai sea o ale skaka whai kala sunga la au le maria toa au lea o mori mau lea o wa ai aku le ai la o le kangaka ia lofa ia whai lo ko ainga ua sa lawangi koi paroka sesi o le fast ale tali ai sea o le manuia se o tātou tunu ia o tātou whasoa nā le nei tai au fau whamanuru atu pa ia malu se tātou tunu ka whapeo le asto sila mai msto mai tau nga ngana watu malua vei tfale te o fina ngalo tau ma whai asa o ngā mosi o tātou atu no ai toi whamanatu atu ia like, share, subscribe i kako channel a whapete mana o ike avea ma member. Thank you very much Island Andron for being one of the first member, truly appreciate whakatai tele lava whamanuia tele le atua ai fo ile ngol mea manuia tau mango ne yaso mo na fufuanga ia olea afal valu ia te matou a to le tula ta to fasoa whamanuia le atua tau manga umotoi ai mo le jaminei ta to tapoa ia le fai unga o le fai ngā pālota o le lava le fai unga e fai mai e le surprises kire ke ifo kire ke ifo alofa tele atu mus ma le whasoa mo o tau malava tere makase whasaifua